İnsanlar anlatıyor, yok 6 kurt boğdu, 8 kurt boğdu, şu oldu bu oldu. Biz bu işin içinde olan adamlarız. Bir köpeğin kurtla karşı karşıya gelme ihtimali oldukça düşük. Geldikleri zaman da kurdu tutma ihtimalleri düşük diyen dürüst bir adam aslında bu anlamda. Ne diyeyim sana, bundan daha büyük ırk da bize gelmiyor. Biz onu da denedik. En büyüğü bu kadar mı evet, diyorsun? 84 yani sürü için daha ideal. Yani 80 ile 84 arası. Erkeklerde. Erkeklerde, dişilerde de 75-80 arası ideal boy. 1, 2, 3, 4, 5. Yani şuradan şuraya şöyle 5 karış abi. Maşallah. Nazar Bak, değmesin. İlkay böyle de çekebilirsin önden. 25 seneden beri bu köpekçiliği yapmayı, en iyisini bulmaya çalışıyorum. Daha arayış içerisindeyiz yani. Bunun iyisinin iyisi bitmiyor. Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'nin farklı noktalarını sizler için gezmeye devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Afyon Emirdağ Topluca köyündeyiz. Burada gerçekten ciddi anlamda sert, adamcı, davarda oldukça başarılı, birbirinden güzel köpekler var. Aynı zamanda da Ayhan abi profesyonel bir koyun yetiştiricisi. Aynen. Küçük başta gerçekten kendisi karakteri gereği oldukça mütevazi bir insan ama ben onun adına biraz daha iddialı cümleler kuracağım bugün. Ben Çok son fazla dönemlerde bu iddiamız kadar yok, güzel koçları bir arada daha önce görmemiştim Çok abi. teşekkür ederim abi. Bu ırkla ilgili bir bilgim yoktu. İlk kez buraya geldiğimde öğrendim. İsmi Ramlıç koyunu diye Ramlıç, geçiyor, değil evet. mi? Bu konu hakkında bizim veteriner hekim daha düzgün bilgi vereceği için ben yüzeysel olarak size söyleyeyim, yani geçeyim. Bu koyunun ırkı Ramlıç. Et ırkı yani şeyi falan, etin kalitesi falan filan çok düzgün. Çok lezzetli. Evet. Aynı kemik kalınlığı çok fazla olmayan, yani direkt olarak et. Yağ içinde fazla yok. Yani direkt olarak et randımanı fazla olan bir ırk. Abi seninle Ramlıç. bu sabah tanıştık ama Ayhan abinin şöyle bir özelliği var. Bir işi yapıyorsa iyi ve layıkıyla yapmaya çalışan bir karakterin var. Aynen öyle. Tanıştığımız öyle ilk anda yapmış. bana bu etkiyi verdin. Köpekler ederim. konusunda da gerçekten ciddi anlamda donanımlı ve bilgili. Aynı zamanda da hastalık boyutunda köpeklere karşı bir sevgisi ve alakası var diyebilirim. Çünkü mesela ben kendimle ilgili secere soy bilgisi verelim desek akrabalarımla ilgili, geçmişimizle ilgili bu kadar fazla bilgi veremem. Ayhan abiye hangi köpekle ilgili bir soru sorsam 30 sene geçmişine kadar köpeklerin gidebiliyor. iddialıyım Davar o köpeği kadar konusunda da gerçekten köpeklerin karakterini bilen bir adam. Biz de ne yapıyoruz abi? Türkiye'nin farklı yerlerindeki köpekleri çekiyoruz ki özellikle de iş köpeklerini, yani sürünün başında çalışan köpekleri insanlara göstermeye çalışıyoruz. Yani. Popüler çiftlikleri zaten herkes biliyor. Aynen Ben öyle. istiyorum ki Anadolu'nun farklı noktalarındaki gerçek emekçileri de ekrana getirelim. Yani arazide köpeğin ne yaptığını bilen kişi Aynen. zaten iyi koyun bakan iyi köpekte bakıyor abi. Bu bir gerçek. Valla doğru, yani eskiden koyunculuk daha çok vardı ama şu anda koyunculuk bittiği için de köpekçilik şeylere kadar, üretmiş çiftliklerine kadar düştü. Evet. Normalde yani köpekçilik gittiğinizde 3-4 tane 5 tane her köyde çok düzgün köpek görebiliyordunuz, kurtçu. Evet. Ama şu anda küçükbaş hayvancılığın olduğu yerde iyi köpekleri de görebilirsiniz yani. Evet, hayvancılık düşünce iyi köpeğin sayısı Yani da azaldı değil mi? azalıyor. Yani O zaman uç başlayalım mı böyle abi düşün. köpekleri tanıtmaya? Aynen. O zaman Başlayalım şuradan abicim. başlayalım ama ortak bir durum var. Burada sanırım 10'dan fazla köpek var. Köpeklerin büyük bir çoğunluğu insana karşı sertler. Çok fazla insan görmedikleri için yabancılık gösteriyorlar. Bu bizim kırık. Bunun da bunu Kasım arkadaşımdan, birazdan onunla da bir şey yapacaksınız. Video yapacaksınız. Ondan gelme. Çok adamcı. Yani artık koyuna, kurda da muayyer bir köpek. Sürüdeki karakteri nasıl abi kırığın? Yabancıya çok agresif. İnsanı olsun, köpeği olsun çok sert bir köpek yani. Fiziği falan da çok güzel. Çok yüksek bir erkek değil ama baldırlarının genişliğine falan baksana abi. Sırtı falan. Çok atletik. Maşallah çok güzel. Yani. Arazide Yani- de hızlıdır yani bu kalınlığa rağmen belli. Çok hızlı, çok. Şş, gel. Bunu gelip sevebilecek birisi var mıdır abi? Yani bir yarım saat uğraşsak sevdirir mi kendini? O dişlere baksana ya. Maşallah. Kurt diş dişirdikleri yapısı- köpeklerden olsa gerek. Diş yapısı yani çenesi de çok fazla kuvvetli. Yani Peki bir şey sormak istiyorum. Ayhan abi senin için Söyle. köpeğin dış görünüşü mü önemli, karakteri mi önemli? bence karakter abim. Yani dış görüşüne biz önem vermiyoruz. Yani ben bu işi 25 seneden beri bu köpekçiliği yapmayı, en iyisini bulmaya çalışıyorum. Daha arayış içerisindeyiz. Yani bunun iyisinin iyisi bitmiyor. Nedir sana göre iyi bir sürü köpeğinde olması gereken özellikler? İyi bir sürü köpeğinin olması gereken özellik sürüye iyi bakması. 2,
kurt damarının olması. Yani kurt damarı olmayan bir köpeği zaten kurda gönderemezsin. Yani bu gitmez. Bu doğuştan gelen bir şey bu. Peki, yani bizim gördüğümüz. Bölgede kurt var mı abi? Valla bizim bölgede yoğun bir şekilde. Bizim burada yeşillik yani mısır, pancar çok ekildiği için yani bunların bilebileceği alan da çok olduğu için yani bu bölgede Emirdağ bölgesinde çok. Yani bizim kurtlarımız da böyle 70-75 santim kurt değil yani 80-90 santime kadar aşağı 80-90 santime kadar kurtlar. Maşallah bölgede iri kurtlar var Çok diyorsun. iri kurtlar var. Abi sende yani. hayvan da kalabalık. Şimdi mesela 100-150 koyun olduğu zaman sürünün yönetimi biraz daha kolay olabiliyor. Sende sanırım 600 civarında yetişkin koyun var. Kuzular var. Bizim anaç olaraktan 400 tane anacımız 400. artı 100 tane falan da biz sürüye her sene tazelemek için yani kuzudan bırakıyoruz. Yani kuzu kendiliğinden gelişiyor. Yani sürü kendiliğinden gelişiyor. Alttan yetişen oluyor. Yani köpekte de aynı. Mesela biz 3 yaşını 4 yaşını doldurduktan sonra alttan yine 1-2 tane yetiştiriyoruz. Bırakıyorsun. Ha, yani. Damızlıkçılık mantığı. Zaten Damızlıkçılık sen bu kadar mantığı. profesyonel koyun üretirken bizim damızlık olayını sana anlatmamız yanımızda ayıp kaçar Yo, yani abi. rica ederim abicim de yani bu sistem yürümezse zaten bir yerde kilitlenir. Doğru sonu söylüyorsun. gelir yani. Kesinlikle. Dişilere de bakalım mı abi? Geçelim Şurada abicim bir yerde oradan. toplu olarak dişiler vardı. Peki abi bulunduğunuz noktada mera yapısı nasıl? Yani arazi zorlu mu, dağlık taşlık mı yoksa düz mü? Düz arazi abicim yalnız burada çok fazla yeşillik dediğimiz mısır, ayçiçek, pancar çok fazla olduğu için yani kurtlarınca saklala Sevdiği noktalar. yani sevdiği noktalar. Artı suyu ayağında çok çabuk Peki bulabiliyor. bölgede tek hayvancılık yapan sen misin? Başka yanında da yine bizim- koyunculuk yapan var mı köyde? Bizim köyde bir tane daha sürü var. Eskiden 5 tane sürü çıkıyordu. Neden bunu soruyorum? Hiç bu sene kimsenin sürüsünden kurtlar koyun aldı mı? Valla bizim burada yok. Yalnız uzaktan uzağa tabii ki görüldü. Yan köylerde falan filan yoğun bir şekilde kurt popülasyonu da çoğalıyor. Yani bu devlet de salıyor. Bu domuz da var buralarda. Domuzu engelleme, ekolojik dengeyi korumak için yani yabani kurtlar da salınıyor. Evet maşallah şurada önde yaşlı bir dişimiz var. Herhalde bu grubun arasındaki en yaşlı dişi bu mu? En Aralarında. yaşlı dişi öteki. O zaman en Nerede yaşlıdan başlayalım abi. Yaşlılara En bizde her yaşlı zaman bu. saygı var. Ondan başlayalım. Gel kızım. Gel bakalım. Bu adama çöküyordu değil mi? Aman. Gel. Ben uzak kaçıyorum köpeklerden bu videoda. Köpeklerin çoğunluğu insana karşı sert. Ay maşallah maşallah. Şimdi abicim bu 11 yaşında. Bunun eşi bu sene kalp krizi erkek. Bunları biz 4 tane bırakmıştık. Bir tanesini araba ezdi, kamyon ezdi. Bir tanesi kendi şeyine öldü. En sona eşi de 3 erkek bir dişiydi. En son erkeği de bu sene yani 4 ay önce falan kalp krizi geçirerek de koyunda şeyini getirdik. Şunu Daha sonradan söyleyebilir göreceğiz. miyiz? Bu bahçede izleyenlerin gördüğü tüm köpekler Hepsi bizzat birbirine. sürüye giden, davarda test edilmiş, karakter Aynen. olarak geçer not almış köpekler mi? Aynen zaten karakter ve bize yaramayan köpeği biz zaten elimizden çıkartıyoruz. Peki bu 11 yaşındaki dişi sana nasıl geldi abi? Bu benim Mega Kangal diye bir arkadaş var. Cankat abi Cankat, selam ha. olsun ona da buradan videodan. Aynen Cankat arkadaşım bunun babasını bana hediye etti. Ondan sonra bir çift de Ahmetçikli Sarı var. Bu Göksun tarafında çok bilinen bir itler bunlar. Soy olarak. Ahmetçikli Sarı'nın da bir erkek bir de dişi eniğini verdi bana. Aşağı yukarı 13 sene önce. Bunun babasını da tekrar üretim yapabilmek için layık gördü. Verdi. Bunlardan ben 4 tane bırakmıştım. 4 taneden bir tane bu kaldı. 11 yaşında. Hay maşallah. Artık Muntazam emekliliğini dişi. mi yaşıyorsun sen? He? Emekli mi oldun sen? Valla canavara her şeye muayyer. Hala gidiyor mu koyun abi? Gidiyor abicim. Hem Bir de de çok şunu söylüyorlar, katılıyor musun? Mesela davar köpeğini bağladığın zaman ya da kafese koyduğun zaman o hayvan artık psikolojik olarak eskisi gibi Bozulur. randıman getirmiyor diyorlar. Yaşlı köpek de olsa koyuncuların çoğu diyor ki abi biz gittiği sürece karışmıyoruz hayvana. Sizde aynı mı? Aynen abicim bu psikolojiyi bozar. Eğer bak koyunu görmesin bu kadar koyuncu. Bak adamcılığı falan yok. Yalnız koyunun yanına yabancı bir kişiyi hiç kimseyi sok. O Maşallah. kadar da söyleyeyim sana. Nine sana iyi istirahatler diliyoruz. Yine Senden tam gençlere tülek doğru zamanı. geçiyoruz. Evet, tüye Yani girmiş. evet. Bu sene çok kışta acayip. gelmedi abi. Aynen Yani öyle havalar abicim. da ilginç. Mesela şu anda Ocak ayındayız. Bu da Anadolu'nun onun- göbeğinde tişörtten yayın yapıyoruz. Bu da onun kızı. Maşallah abi o çok güzel bir dişiymiş. Nazar değmesin. Birazcık yoz, biz buna yoz diyoruz. Birazcık adamla çekiyor. Şşş, tamam kızım. Yabancılar karşı birazcık agresif. Yani şimdi Babası burada mı? Öldü mü? babası öldü. Ahmetçikli Sarı'nın öz oğluydu bu. Yobaz dediğimiz. Onun yani ben onun kadar kurtçu bir köpek görmedim. Evet. Arkadaki dişi de çok güzelmiş. O da maşallah var. Bunlar Gel da- kızım, erkek gibi dişi. Ahmetçikli Sarı'nın bu Cankat arkadaşımdan getirdiğim kancığın bunu biz Maraş'a götürdük. Maraş'a anasını çiftleştirdik. Buraya getirdik. Ben bu yavruları buradan bunları aldım.
Diğer kardeşi de şu arkadaki Yozkancına. Evet. Bunlar ikisi kardeş. Bu arada izleyenlere bir şey göstermek istiyorum. Hazır böyle bir örnek bulmuşken. Arkadaşlar bazen bazı dişi köpeklerde kızam dediğimiz yani kanama, eşleşmeye hazır olma durumu görüldüğü halde gebelik gerçekleşmeyebiliyor. Ben Aynen, bunun bu da öyle. sebebini merak ediyorum. Bilenler varsa yorumlara eklerlerse sevinirim. Mesela gördüğünüz gibi köpek dişi köpek olduğu halde hiç meme başlarını göstermemiş ya da daha önce yavru alınmadığı için memeleri görünmüyor. Belki ondan dolayı da bu kadar diri ve güçlü. Erkek gibi de dişi olabilir. Aynen öyle. Ben bu konunun sebebini bilmiyorum. Yani kızana geldiği halde eşleşmemesi belki yumurta oluşturmuyor ya da neyden dolayı bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara eklerse sevinirim ama Çok ağız agresif. yapısına falan bayıldım abi buna maşallah. Çok agresif bir dişi yani, boğuş tarafı Köpeğe çok karşı fazla. değil mi? Evet. Belli. Ama zaten sen insana karşı en sevimli sensin. Bir tek bu gelmiyor diye seviyorum onu. Bunların soyunda da Gaddar diye bir bu Eren arkadaşımız, lokantacı, çok iyi bir arkadaş. O da Afşin'de, bunların anasını ona götürdük. Onun köpeğiyle Bunların soyunda çiftleştirdik. muhakkak kangal var ama abi değil mi? Yani Simalar çok şimdi- benziyor çünkü. Anne orijinal kangal, babanın ana tarafı orijinal kangal, baba sambacı beyazlara dayanıyor. Evet, bacısı da Yani çünkü boğuş. mesela yani sima Şimdi, olarak tam bir bacısı kangal da- siması var. Olmazsa şunu alalım şimdi burada çekimde, o zaman daha rahat hareket ederiz abi. Aynen. Bu da bunun ikisi kardeş. Öz bacı, bunun kangallık vasfı buna göre çok daha fazla. Peki Kafa sürüdeki yapısından- karakterleri nasıl? İki kardeş birbirinden farklılar mı abi yoksa aynılar mı yapı olarak? Bu boğuş için biraz daha, bu koyun artık kurda daha birazcık daha şey yani. Peki tecrübelerine istinaden mesela ben onu da görüyorum. Kurtçulluk anlamında boğuşan köpekler kurda sakin köpek kadar sanki hırslı değil. Değil. Aynen öyle. Çok sakin. Köpen karakteri sakin olması lazım. Bizim Kurtçu köpek dengeli oluyor değil mi? aynen. Aynen abicim. Yani çok ara şura yapan köpek kurda çok fazla. Yani bizim gördüğümüz, yani herkesin O zaman bunu bir atasözüyle destekleyelim. Sessiz atın çiftesi pek olur. Değil mi? aynen Atalar doğru boşuna söylüyorsun konuşmamış. abicim. Yani şimdi bunun karakter yapısı olaraktan çok sakin bir köpek. Ama kurt için ölüyor yani. Bunun kurda karşı tepkilerini de biz ölçtük. Yani bütün bu avluda gördüğüm bütün köpeklerin tepkilerini ölçtük. İznin olursa ben senin dişilerinin kurttan sanırım bir kez bir de şuna Ayhan abi karşı biz video yapmadan önce dedik ya Birol sürekli YouTube videolarında görüyorum. İnsanlar anlatıyor yok 6 kurt boğdu 8 kurt boğdu şu oldu bu oldu. Biz bu işin içinde olan adamlarız. Bir köpeğin kurtla karşı karşıya gelme ihtimali oldukça düşük. Geldikleri zaman da kurdu tutma ihtimalleri düşük diyen dürüst bir adam aslında bu anlamda. Ama YouTube şunu gerektiriyor abi. Hani bir şeyi ne kadar süslersen, Abartırsan abartırsan hakikaten o kadar insanlar izlenim bunu doğru oranı fazla. zannedebiliyor. Aynen öyle. Yani köpekleri kurt boğduğu halde ben dedim ki bunu malzeme olarak kullanalım dedik. Hani gerek yok. Ben köpeklerime zaten kendim güveniyorum. Karakterlerini kendim biliyorum ama iznin olursa senin görüntüleri ben buraya blurlu olarak yani kamuflajlı olarak birazcık da koyayım istiyorum en azından. Valla bir dişilerin senin için aksiyonu bir şey olmazsa Yok bizim benim için bir mahsuru yok. mahsuru yok abi. Onu da Yani. buraya ekleyeyim yani bizzat kurt Sorun boğdukları yok. tescilli olan köpekler bunlar. Ha, benim bu arada kurda karşı da saygım sonsuz. Yani Dün biz de yani simgesi, seviyoruz aynen. çok sevdiğim bir hayvan ama doğanda bir karakterli kanunu bir var. hayvan. O ekmeğinin peşinde koşarken bunlar da kendi ekmeğine sahip çıkarak sürüsünü koruyorlar. Değil mi? İki taraftan birisi galip gelecek bu savaşta. Yani mecburen öyle olmak zorunda. Yani bunun görevi, asli görevi koyunları korumak. Onun görevi de karnını doyurmak. Yani Aynen. yapacak bir şey yok. Ama çok koşucu bir fizik yapısı var yani köpeğin. Fizik yapısı, Baldırları. atletikliği, şeyi falan filan çok seri, artı çenesi falan filan da, yani ben kangal olaraktan %100 kangal da diyemem. Çünkü soyunu şeyini Evet, ama biliyorum. dış görünüş olarak Dış kangala konu olarak dönmüş aynen köpek. kangalı. Ağız yapısı şeyi falan çok düzgün Evet, bir köpek. hemen onun yanında bir tane daha dişi var. Bu da- Maşallah nazar değmesin. Bu da geniş ağızlı bizim at ağızlı dediğimiz köpeklere benziyor yapı olarak. Valla bu da aynı anadan kardeşler, bunlar, babalar farklı. Bu Gürün'le Ahmetçik Hisarı'nın karışımı. Bizim Birol Bey, bu bizim iddiamız yok ki bizim %100 kangal. Bizimki çoban köpeği. Karakterinde iddiam var senin. Karakterinde iddiam benim, damarında, yani karakterinde bunun kurt boğmak var. Evet. Koyuna düzgün bakmak var. Yani bütün tehlikelere karşı. Bu şu anda mesela insana çok ılımlı davranıyorlar ama koyunun başında bu şekilde Evet. değiller yani. Peki Ayhan abi şöyle bir düşünce oluştu mu hiç içinde? Ramlıç koyununda senin aradığın bazı ırk özellikleri var. Evet. İşte bunun bir ayak yapısı var, kafa yapısı var değil mi? Aynen. Postu var, gövdesi var. Irk standartları var. Hani bizim de köpekte aslında getirmek istediğimiz nokta şu. Evet biz Anadolu'da karakter için köpek bakıyor davarın başındaki olanlar ama karakterle birlikte de böyle tipi de sabitleyebilirsek güzel olur. Yani. Senin tarzında üreticilere de ihtiyacımız var. Çünkü niye?
bilinçli adamsın. Mesela koyunları bu seviyeye getirdiysen senin elinde köpeklerin de mesela hem karakter hem tip olarak bir seviyeye gelme şansı var. Var zaten ya. Doğru söylüyorsun. Yani şu anda 4 tane kardeş aynı anda görüyorsun ama karakteristik yapıları birbirine benzer ama şekil olaraktan farklılar. Evet ama mesela sende şu var. Evet. Performans hayvanında Yani bizim şeye aradığımız bakmışsın. olay o. Tamamen istediğin karaktere Karakteri, göre aynı. Ben eliminasyon yapmışsın. karakterine yani ben bunun aynısından da üretebilirdim. Ama benim için şekil şemal önemli değil, karakter önemli. Evet. Bana iş yapacak, benim işime yarayan. Ben fenotiple falan benim şeyim yok, öyle bir iddiam yok. Yani ben şöyle fenotipte ama koyunda var. Evet. Onda iddialıyım. Birazdan göreceğiz bu Evet. arada değerli dostlar. Koyunda var, iddialıyım ama köpekte öyle bir şey yok. Maşallah. Burada zaten hep bir aile köpekler gördüğüm kadarıyla. Şimdi, belirli soylardan üretmişsin. Aynı anne, yani iki çaprazlama. Yani Gürün soyuyla Ahmetçikli Sarı zaten bunlar da kardeş. Bunlara bir ayrı kan katıp tekrar aynı kana dönüştürdük. Yani bizim de kan sıkışması başladı. Yeni bir damızlık getirdik. Bu damızlığa girip yine Bu arazide çekeceğim köpeği mi kullanacaksın bu sefer eşleşmede? bir arkadaşın oraya gittiğinizde orada size onu tanıtacak. Düzgün bir, o da kangallık vasfı fazla. Bize hitap eden, artı kendi üretimimiz olan bir tane arkadaşı daha göndereceğim, İbrahim arkadaşa. Oradaki köpekleri de incelediğinizde yani ne demek istediğimi anlayacaksınız Evet. yani. Bir de karşıda iki tane çok güzel genç erkek koymuştu. Onlar da ekeleşmeye başlamışlar. 3 yaş civarında mı onlar abi? Aynen 3'e girecek, aşağı 3-4 ay sonra. Onları da görme şansınız var mı? Tabii ki abicim, oraya gidelim, Tamam orada abi. gösterelim. Valla ben köpekleri görür görmez aklıma şu geldi. Bunlar salık olduklarında başka bir sürünün köpeklerinin vay haline abi. Abim Erkekler şartlar sıkıntı. o konuda sıkıntılı. Erkek zaten çok fazla problem yaptığı için fazla erkek gönderemiyoruz. Biz de dişi ağırlıklı. Koyun, yani dişiler koyuna daha iyi bakıyor. Daha seri, artı daha uyanıklar. Erkekte kızan sorunu var. O sorun var yani Boğuşma daha var. agresif, daha agresif oldukları için başka sürünün köpeklerine de zarar veriyor. Bunlarda da var mı adamcılık abi? Bunlarda yok abicim. Tamam, çok onlara fazla bir değil. merhaba diyebiliriz yani, Tabii değil mi? ki. Hay Gel maşallah. buradan başlayalım abi. Bunlar da iki kardeş. Ne güzelsiniz lan siz. He? Ne güzelsin lan sen. Kafaya bak maşallah. Abi gövdeli fizikli köpekler, nazar değmesin. Vallahi işte atletik, birazcık kuyruk tutuna, simit kuyruk falan değil yani şimdi şey Olmak olarak zorunda da değil, değil mi? yani bizde kuyrukla falan ilgimiz yok. Bizim karakter Ama önemli olan. önleri falan çok gövdeli köpekler yani. Yani salsün Fizikliler. dediğimiz artık kafa yapısı şey falan filan, bacak yapısı, atletikliği, arka basarları, sağrısı, her şey düzgün. Yani bunlar da, ona da dikkat ediyoruz. Görsellikte var yani bunlarda. Peki bu fizikte, bu gövdedeki köpekler davarda belirli bir süre sonra yoruluyorlar mı? Hiç denedin mi abi? Ne zaman yoruluyorlar? Yo, şeyle alakalı bu nefesine açık olmakla. Yani bizimki devamlı gittiği için öyle bir sorun yaşamıyoruz. Anladım. Ne oluyor? Yani bu kadar bakımlı olmuyor. Şunu diyebilir miyiz? Yani bir köpek fiziksel olarak bir sakatlığı yoksa davarın Hiçbir başında sorun mutlaka adapte oluyor mu? Adapte oluyor. Yani işte ne diyeyim sana, bundan daha büyük ırk da bize gelmiyor. Biz onu da denedik. En büyüğü bu kadar mı diyorsun? 84 yani sürü için daha ideal. Yani 80 ile 84 arası. Erkeklerde. Erkeklerde, dişilerde de 75-80 arası ideal boy. Yani bizim atletiklik falan filan şey olaraktan Bu ölçülerdeki köpekler daha iyi daha çalışıyorlar. sürüde daha iyi çalışıyor. Bizim ama dağlık bölge olur. Şimdi bizimki burası Düz. ova. Evet. Bizim için söylüyorum, ben dağlık için falan söylemiyorum. Yani Dağda bir de tabii alışmasıyla köpek daha pratik olması daha gerekiyor. pratik olması lazım. Maşallah. Bunların isimleri neler? Bunların annelerini gördük mü o dişilerin arasında? Bunların anneleri Maraş'a ben Cankat arkadaşa gönderdim. Mega Kangal'a şu anda o üretim yapıyor onunla. Babası bu sene kalp krizi geçirdi, öldü. O Sürünün başında. yaşlı dişinin erkek kardeşi. Erkek kardeşi aynen. Benziyor zaten kafa yapıları ona da. Maşallah, nazar değmesin abi. Bu da bir başka erkek. Bu biraz Bu da daha o iki onlardan- tane kancığın erkek kardeşi. Maşallah, nazar değmesin. Bunun nasıl abi? Kurda Bu karşı, da- kokuya karşı hissiyatı. Mesela bu köpek hissiyatı- bana bunlardan biraz daha uyanık geldi bakışlarından. Valla bunun kurtçuluğu falan çok düzgün. Bu 88 santim, yalnız arka bozuk olduğu için bunun arkada birazcık problem var. Yine de o şekilde canını veriyor.
arada bir gönderiyoruz bunda yani. Evet, büyük köpeklerde bu displezi problemi arada görünebiliyor abi. Aynen, Ama dediğim var. gibi hani displezi olması köpeğin karakterini etki edecek bir unsur değil. Ya buna da bir kurda karşı tepkisini gördük. Bunun çok acayipti yani böyle. Yani mevcut Çok erkeklerin aşırı. arasında en hırslı köpek bu diyebilir miyiz? En hırslı, en gördüğüm en hırslı köpeklerden bir Kurtçuluk tanesi. Çok, konusunda. evet. Yani Maşallah. soyağa çıkması şeyi falan filan. Bunun bir erkek kardeş daha vardı. O da işte bu barınak hastalığı, barınak kennel hastalığından aynen. Öksürükten mi gitti? Öksürükten Aslında gitti, iki çok tane tedavi. abi iğnesi var onun. Abi burada Abi benim denemediğim evet, şey kalmadı. kalmadı kurtaramadım diyorsun ha. Kurtaramadım. Yani serumundan tut şeyine kadar her şeyini yaptım. Yani ben birazcık kolalık dediğim köpek konusunda ilaç şey falan filan o Bilirim konularda yani biliyorum. Abi bazı köpekte evet işe yaramayabiliyor. Normalde kennel cough Bir kere- kurtulabilir bir hastalık ama Bir kere düzelttim, ondan sonra tekrar nüksetti. Kullanmadığım ilaç, göstermediğim baytar yani veteriner kalmadı. geçmiş Ama olsun. kurtaramadık. O da çok karakterli, aşırı sert, çok güzel bir köpekti yani. O zaman ben bu videoda senden şunun da sözünü almak istiyorum Ayhan abi. Şimdi şu anda koyunlar doğum zamanında arkadaşlar. O yüzden Aynen şu anda sürü yaylıma çıkmamış. Ben istiyorum ki bu dişilerin tepkisini ama çok adamcılar. Bir yandan da nasıl çekeceğiz onu düşünüyorum. O erkeği falan bağlarız. Olmazsa bir dişileri şey yapalım. Sürünün başında da inceleyelim. Bu da diğer erkek kardeşi değil mi? diğer erkek kardeşi bu. Maşallah. Bunun da fiziği çok güzel, muazzam. Mesela köpek 84 santim civarında arkadaşlar ama baldırları falan kangal formunda oldukça atletik. Çok güzel. Basarları, çenesi falan Evet, çok çok güzel. yani çok seri bu kardeşim Abi de seri. boğuş köpeği tipi var bana göre yani. Net mesela ben sana söyleyeyim bu köpeği şu an salalım. 10 numara bence boğuşur yani. Valla boğuşuyor Algıyı yani. veriyor. Boğuş Yani. köpeği tipi var. Var. Ya zaten bu kökeninde de boğuşluk var. Ahmetçikli Sarı Gürün, bunların ikisi de meydanda iş Evet. yapmış köpeklerden bir tanesi yani. Maşallah nazar değmesin. Şimdi Birol, ben sana daha fazla şeyler göstermek isterdim. Yani bu anlatmakla olmuyor, göstermekle. Sürüdeki sürünün yanındaki tepkisi yabancıya karşı artı yabancı bir yani Drone'u test vahşi. edebiliriz mesela. Drone acaba saldırırlar mı? Drone'a yani garantisini de veririm yani. Hani böyle Nasıl? bazen drone'u kartal, atmaca, şahin, atmaca demeyeyim de Aynen. atmaca gelmez yani koyuna. Kartal, şahin geliyormuş gibi köpekler tepki verebiliyorlar bazıları. Verir abim, bunlar da verir yani, çok uyanıklar, iddia ediyorum yani değişik tepki O verecekler. zaman baharda ben de sözünü alayım İnşallah abi. abi. Tekrardan ziyarete geleyim. Bugün en azından ben güzel bir abiyle tanışmış oldum. Güzel bir arkadaş daha edinmiş oldum. Mütevazi karakterdeki insanları seviyorum abi. Bir de Valla biz de yani gerçekçi abicim davranıyorsun. Neyse o, kendin köpeklerini övmeye çalışmıyorsun. Diyorsun ki ben Bizim- arazide test ediyorum. Şimdi abicim bizim öyle bir İzleyenlerimiz de bizim bu tarzdaki abileri seviyorlar yani. Bizim Ek- bilinçli bir izleyicimiz var gerçekten. aynen, ben izleyicilere de teşekkür ediyorum. Şimdi bizim bir kaygımız yok. Bizim biz köpek satmayız. Yani ben satanlarda Ticari o rant gün- içerisinde değilsin köpekle ticari ilgili. rant içerisinde değiliz. Yani biz ihtiyacı olan sürü sahiplerine sahiplendiriyoruz. Yani sahiplendirirken bedel karşılığında değil. Yani iyi bakacak adamlara vermeye çalışıyoruz, anladın? Harika abi, mükemmel. Yani bizim böyle bir şeyimiz yok. Reklam yani bilmiyorum artık. Ama ben gerisi- koçlarının ve koyunlarının reklamını yapmak istiyorum kendi adıma. Beni çok etkilediler çünkü Vallahi- abi. Az önce aralarına girdim. Hepsi inanılmaz heybetliler. Onları da Biz- gösterelim mi izleyenlere? Tabii, Bismillahirrahmanirrahim. Aynen. Abi öncelikle bereketli olsun. teşekkür ederim abim. Tekrardan Yavruların hoş bol geldiniz. ikizli olsun. Hoş bulduk abi. Sağ ol abim. Biz o dönemi atlattık. Süper. Maşallah ikizlik oranımız da %70'in üzerinde. Şu anda %70'in oranında üzerinde ikizlik oranı var. aynen öyle. Abi nazar değmesin ya. Bunlar da bizim damızlık koçluklarımız. Bunların şu anda tamamı 2 yaşının altında olan koçlar değil mi abi? Şimdi abim burada 2 yaşında olan babası 2 yaşında. Burada 16 tane var. Tek ilk yani 1 yaşında olan toplu dediklerimiz. 16 tanesi. O zaman şöyle yapalım Ayhan abi. Şimdi ben sana baba koçları göstereceğim. Şimdi yanına gidiyorum mesela. Bunlar bizim baba koçlar. Şu, bu. Abi maşallah ya, sırtları falan acayip geniş, arka baldırları. Şu anda mesela bu koçun ağırlığından ilgili bir şey sorsam 150 kilo var mı bu koç?
Abim valla abartı söyleyeyim 155 kilo yani dartımını yaptık. Yani 150 ile 155 arasında. Yani bunlar bakımsız halleri. Şu anda 180-190 kilo ulaşan koçlar gördük aralarında dedin abi. Bu çıkıyor 100, herhalde nadiren de olsa değil mi? çıkar abim. Şu anda bak ben şu koçu sana göstereyim. Var bunu- mesela burada rekora gideceğini düşündüğün bir koç. Al bak bu Ay maşallah maşallah. bu 1 yaşında abicim. Abi şunun bir sırt genişliğini göstermek istiyorum. Şöyle bir karış yapacağım. İlkay bir oraya Evet. yaklaşabilir misin? Şuradan başlıyorum bakın. 1 2 3 4 5. Yani şuradan şuraya şöyle 5 karış abi. Maşallah nazar Bak, değmesin. İlkay böyle de çekebilirsin önden. Sal, sün, boy, boyunuz yapısı. Bu tam 1 yaşında. Maşallah bu 3 yaşında nasıl olur abi ya? Bu 3 mi? yaşında 180 kiloyu görür abi. Dana gibi koç dedikleri koç Aynen. bu olsa gerek. Aynen abicim. Bu konuda iddialıyız. Şimdi ben veteriner arkadaşımız Şerafettin Bey'i davet edeyim. O daha düzgün anlatır benden Tamam. veteriner hekim olduğu için. Hocam hoş geldiniz. Öncelikle tekrardan teşekkür ediyorum çekime dahil olup katıldığınız için. Ayhan abi verdiğin bilgiler için teşekkürler. Rica ederim abi. Her şey için ben çok teşekkür ederim. Birazdan Ayağınıza çaya sağlık. geliyoruz abi. İnşallah. Tamam inşallah. peki. Çok sağ olasın. Hocam tekrardan hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Nedir Siz de şimdi bu ırkın özellikleri, ismi? Çünkü çok bilinen bir ırk değil herhalde Türkiye'de. Evet, çok bilinen bir yer değil. Bu bizim çiftelere yakın, bu Eskişehir çiftelere yakın bir ilçe Emirdağ. Orada Harada yetişmiş dağılış koyunuyla Rambo illet, karakterli bir Rambo illet ırkını melezlemişler. %70 Rambo illet, %30 dağılış kanı Rambo bulunan. illet İthal bir ırk mı peki? Evet, İthal bir ırk. Dağılış da bizim ta Orta Asya'dan gelmiş, günümüze kadar gelmiş. Hala da var. Bolvedin'de hatta bir projemiz de var dağılışlarla ilgili. Irkın özelliklerini taşıyorlar. Bunlar bu melezlemede kaçıncı kuşaklar şu anda? Artık tamamen ırk standartları oturdu mu? Irk standartları oturdu. Bunlar ama hiç bilinmiyordu. Hara'dan çıktılar ama dağıldılar. Yetiştiricilerine koşu vasıtasıyla, işte damızlık kuzu vasıtasıyla bu bölgelerde, Emirdağ'da, Çiftelerde, Sivrihisar bölgelerine yerleşmişler. O zaman Yetiştiricileri. Hara'dan ziyade üreticiler sayesinde ırk oturdu diyebilir miyiz? Tabii ki. Bunun zaten mazisi de çok yoktur. 12 yıl önce Profesör Doktor Mustafa Tekerli hocam var. Onlar buluyorlar bunları. Irk özelliklerini tespit edip ırkın ismini tescillendiriyor ve daha yeni 10, 12, 15 sene önce bu ırkın tescili yapılıyor. Et Kesin olarak bakılan bir ırk değil mi? etçil bir ırktır ve kilo artışı. Yani Şimdi- yemden yararlanımı yüksek bir ırktır. Bu tarz performans hayvanlarında genelde dayanıklılığın düştüğü söylenir. Yani işte koyunun yaylıma gelmediği, çabuk hastalandığı, çok yem yediği, yani ticari anlamda böyle güzel görünen şeyler zarar ettiren şeyler gibi algılanıyor. Çünkü insanların birçoğu ben görüyorum koyuncularda eski bildiklerinden şaşmamaya çalışıyorlar. Evet. Yani bunlar merada yayılan hayvanlar mı? Yoksa Merada bunlar mı? yayılan hayvanlar. Çünkü az bunlar. önce anlattığınız köpekler bu Tabii koyunları ki. koruyorlar değil mi? Tabii ki, tabii ki. Merada yayılabilen hayvanlar dağlıçın özelliği zaten bu bölgeye daha uyumlu. Hem yani şu da var, dağlıç çok sağlıklı bir ırktır. Çok kolay kolay hasta olabilen bir ırk değildir. Genetik olarak öyle bir Araziye özelliği oldukça var. dayanıklılar yani. Arazi konusunda dağlıç çok şeydir zaten. Onun genini taşıdıkları için sağlık durumları, araziye uyumları gayet güzel. Birol Bey, şimdi koçlarımızı yerine kapatalım. Oradan abi. sonra da koyunlarımızı alalım dışarıya. Kuzularımızı alalım, memişirken videolarını çekelim. Abi ben o emişme olayına hastayım. İnternette bazı videolara denk geliyorum böyle annelerle yavrular bir anda buluşuyorlar. O kadar yavru, o kadar annenin arasından birbirini nasıl ayırt ediyor değil mi? Rabbimin bir mucizesi. Evet. Kokudan dolayı kaynaklanıyor değil mi Tabii herhalde? ki canım, annelerini bulabiliyorlar. Maşallah maşallah. Abi bunlardan bir tanesi adama bir çarpsa vallahi sakat eder ya. Nazar değmesin. Bu arada Ayhan Bey bu ırktan dışarıya da satış yapıyorsa ben onun iletişim bilgilerini de buraya eklemek istiyorum. Belki videomuzu izleyerek bu ırktan sahiplenmek isteyenler olabilir. Çünkü gerçekten muazzamlar. Evet, burası Halk Elinde Islah Projesi'ne el üstü olarak devam eden bir işletmemiz. Ben de zaten Halk Elinde Islah Projesi'nde görevliyim. Proje teknik elemanı, veteriner hekimim. O yüzden buradan koçluk almak isteyenler beni veya Ayhan abi ile iletişim Hanginizin kurabilirler. iletişim bilgilerini uygun görürseniz onu ben buraya ekleyeyim. Yeni yönergede, tebliğde de yayınlandı. Bu işletmeden koç aldıkları takdirde 2.000 lira destekleme alıyor yetiştiriciler. Vay, çok iyi. Ekstra Devletimiz destek oluyor. Evet. Harika. olarak. Devlet de bunlara destekleme veriyor. Koçları son bir kez yakından görebilir miyim abi? Tabii ki. Boyutları beni çok etkiledi. İçeriden Tamam. buyur.
Ay maşallah, nazar değmesin abi, bereketli olsun. Zaten şurada bir tane koç var. İlkay, onu görüntüleyebiliyor musun bilmiyorum. İlkay bu arada bana çekimlerde yardımcı oluyor. Tam Kurban Bayramınız mübarek olsun koçu, değil mi? Boynuzları falan. Abi çok kalınlar. Yani belki koçlar çok yüksek boylu değiller. Ama yani yan yana iki tane hayvan sanki birleştirilmiş gibi yani. İki koyunu ya da iki koçu yapıştırmışlar gibi. Şimdi Eline de bir genişlik var burada biz hayvanlarda. damızlık seçerken şöyle bir programımız var. Biz bunların doğduklarında tartımlarını almaya başlıyoruz. Direkt doğum ağırlığı alıyoruz biz buradan. Ondan sonra bir ara tartımımız var. 90. gününü kaç kilo olabileceğini hesap etmemiz için bir de sütten kesim ağırlığı alıyoruz. Yani tamamen göre- bir istatistik var. Tabii. Buna göre bu veriler üniversitedeki hocalarımıza gidiyor. Bunlar bir analiz listesi oluşturuyorlar. En iyiden en kötüye doğru sıralıyorlar. O listeler geliyor. Biz morfolojik özelliklerine de bakarak, bu özelliklerine de bakarak damızlıklarını seçmeye çalışıyoruz. Yani size de sizin vesilenizle de Ayhan abiye de ayrıca teşekkürler. Ben kendi ülkemizde böyle profesyonel işlerin olduğunu gördüğüm her an mutlu oluyorum, seviniyorum. Avrupa'ya özeniyoruz ya. Bence Evet. Avrupa bize özensin. Böyle Avrupa işler burada yaptığımız şu anda. sürece gerçekten muazzam. Harika görünüyorlar. Çok kaliteliler. Avrupa şu anda ayağımızın altında. Biz buraya misafirlerimizi de getiriyoruz genelde. Onlar da çok memnun kalıyorlar, çok beğeniyorlar. Maşallah. Nazar değmesin. Nasıl bir karmaşa, nasıl bir curcuna. Meylemeler, annelerini arıyorlar. Anneler bir yandan bizi görünce tedirgin oldular. Ama muazzam, ben çok mutlu oldum. Türkiye'de böyle şeyleri görmek beni acayip mutlu ediyor. Evet. Kuzuların hepsi böyle CNC tezgahından çıkmış gibi, maşallah bir örnekti. Evet. Gerçekten size bir ayağım ve tebrikler. Biz de teşekkür ediyoruz Ayhan abiye. Bizim zaten elit işletmelerimizden bir tanesi. İkizlik oranlarımızın yüksek olan bir işletme. Burada ikizlik oranlarımız %70'leri 80'leri buluyor çoğu zaman. Yani 400 koyunda 300 koyundan 700-800 kuzu aldığımız zamanlar oldu buralarda. Müthiş. Gerçekten Çok müthiş. Maşallah. özverili çalışıyorlar. Ben de teşekkür Benim ediyorum kendilerine. Şu ana kadar izleyen değerli izleyicilerimizden de ricam yorumlarda maşallah demeyi ihmal etmezlerse sevinirim. Hayvanların nazarımız dokunmasın. Evet. Peki ticari anlamda şimdi 4 aylığa ulaştığında genelde kuzular kesime gidiyor diye biliyorum. Doğru mu? Yanlış mı? Yani genelde bölgesel Beş ay olarak 5, 4,5-5 aylıktan sonra satmaya başlıyorlar. Peki bu 5 bölgede. aylık olduğunda ağırlıkları neye Şimdi- ulaşmış oluyor? Şimdi ben size şöyle anlatayım. Biz zaten proje yürüttüğümüz için burada genel ara ara tartımlarını alıyoruz bu işletmeler. Bu işletmede doğum ağırlıkları normalde biz 15 senedir falan bu işi yapıyoruz. Doğum ağırlıkları 2,5 kilolardayken şu anda ikizlerimizin doğum ağırlıklarının ortalaması 4 kiloları 5 kiloları buldu. Ay maşallah. Doğum ağırlıklarımızda bir güzel artışlar var. İkincisi ara tartım dediğimiz biz 90. günü hesap etmek için bir tartım alıyoruz. Orada kuzularımız bir 10 sene öncesinde 17-18 kilolarken şu anda 30-35 kiloları bulabiliyoruz. 90 günlükken. 90 Çok iyi. günlükken. Biz sütten kesimimiz normalde 120 gün yapıyorduk. Ayhan abi gibi işletmeler olduğu için biz bunu 100 güne Hı hı. çektik Ramlıç özelinde. Evet. Şu anda Ayhan abinin ortalaması erkeklerde 53-54 kilo, dişilerde 45-46 kilolara Maşallah. yaklaştı. Çok 100, ciddi bir oran. 110 günlük kuzuları. Harika. Ha, bu Ayhan veriler abi, de elimizde. Seni de böyle alabilir miyiz? Gerçekten muazzam veriler. Muazzam profesyonel bir işletme. Evet. Harika bir tesisteydik bugün. Ayhan abi, hocam öncelikle ikinizin de emeğine, yüreğine sağlık. Bu tarz işletmeleri görmek ülkemiz adına gurur verici. Yani demek ki imkan olduğunda ya da doğru bir şekilde adapte olduğunda biz Türk halkı olarak çok şeyi başarabileceğimizi düşünüyorum. Beni Doğru acayip mutlu yönlendirme etti. de diye olarak da ben şimdi Şerafettin arkadaşa ve üniversiteden Serdar hocam, Mustafa Hoca Mustafa hocam.
Yani bunların yönlendirmesiyle biz bu pozisyona geldik. Yani şimdi hepsinin aynı anda senkron doğum yapması bunlar zor işler değil mi bildiğim tabii kadarıyla ki. yani? Yani biz 15 gün içinde dölü alıyoruz. Yani kuzulardan da belli oluyor. Evet. Yani Neredeyse hepsi bir kalem. Yani 2-3 ayrı grup gördük. Aralarında 5'er 10'ar gün var herhalde tahminimce. ya 5-10 gün, en fazla 10 gün 15 gün. 15 Muazzam. Abi Bu- ben Bunu da biz şeyle yapmıyoruz. Köpük işte sünger koymakla falan değil. Doğal ortamlarında oluyor bunlar. Koç sayısı iyi. buna çok etken. Evet. Toplu koça geldiği için koç sayısı bizim normalde 400 tane anacımız var. Mesela bu 400'e 30 koyuna bir olarak düşünülür. Ama biz yani bunu 20'ye indirdik. evet. 20 Ee, koyuna bir koç. İşte sıkışmamak için bir sene boyunca biz bunu bakmak zorunda kalıyoruz. Yavru verimliliğine koçun daha az eşleşmesi artıyor da etki ediyor mu? Eder abicim, şimdi kalitesi düşüyor. Spermin kalitesi düşüyor. Yani bir koçun günlük tohumlayabileceği koyun sayısı en fazla 5. 5'ten sonra kuru sıkı atmaya başlıyor. Yani 10 tane de koyuna çıkabilir ama 5'ten sonrası Evet. kuru sıkı. Yani onun İkizlik tutma oranına olasılığı- kadar etki edebilir. ikizlik oranına, döl verimine, kilo yani bizde yani arkadaş dedi veteriner arkadaşımız 4,5 kilonun aşağısında bizim ekizimiz yok. Çok nadiren promotüre dediğimiz o çıkar 2 tane 3 tanedir yani. Ama genelde bizim yani bu senenin ortalaması ikizlerde 5-5,5 kilo. Harika. Muazzam. Yani 300'lerde yani 300'lerde 4 kilonun altında yani 3,5 kilonun altında 300'ümüz bile yok yani. Nazar Yani bu değmiş. da kalitenin yani kalite genetik aktarımı bu gördüğünüz bu işletmede koçlarımız ikiz eşleri. Yani biz bunlara çok önem veriyoruz. Bıraktığımız damızlık kuzular. Onlar da ikiz eşlerinden seçiyoruz. Evet. Yani bu Soy ikiz olarak devam ediyor bu şekilde. yani değil mi? bu şekilde gen aktarımını bu birbirine aktarıyor yani. Harika. Koçlarda da mesela koçun etkisi yoktur ikizlik oranında. Yalnız doğacak çocuklarda etkisi olur. Yani bu bunların babası ekizse bunların ikizlik oranı hem anneden hem babadan alır. Yani Seleksiyon. Direkt- Yani seleksiyon, selekte aynen. ede Tabii. en istediğiniz özelliklere sahip. Bu nedir? İşte atıyorum dış görünümü, vücut ağırlığı, ikizlik oranı Aynen. hangi maddelere sahipse o nitelikteki hayvanlar seçile Seçile. seçile geliyor. Aynen. Finalde örnek böyle bir oluyor. sonuç çıkıyor. Aynen, Abi tekrardan çok teşekkür ben ediyorum. çok teşekkür ederim. Benim Ayağına için sağlık. çok Teşekkür keyifli bir ederiz. videoydu ama Benim izleyenlere için. şunun sözünü verdik. Ben bu köpekleri arazide de görelim istiyorum. Koyunlar araziye çıkmadığı için hepsinin gördüğünüz gibi kuzusu olduğu için şu anda köpekler de bağlılardı. Gerçi bize arazide ne derece çekim yapma izni verecekler bilmiyorum. Onu da yaşayıp göreceğiz gittiğimizde. Yok, sorun Çok olmaz. keyifli bir videoydu. Sizinle tanışmak bizim beni için. çok mutlu etti. Aynen, Türkiye'nin biz de öyle. farklı Çok teşekkür noktalarında sürü başında çalışan görev köpeklerini ekrana getirdik. Bugün de Emirdağ'daydık. Aynı zamanda birbirinden kaliteli koçları gördük. Yeni bir ırkı tanımış olduk. Koyunları gördük, kuzuları gördük. Beraberinde onların koruyuculuğunu yapan köpekleri de gördük. Tekrardan teşekkür ediyorum abi. Biz teşekkür Ben ederiz. son bir Tabii ki de. bağlama babında bir şey söylemek istiyorum. Yabancı ırklarda et verimini falan filan yani bizim yerli ırklarımız da var. Çok güzel. Yani onların üstüne düşülse daha düzgün sonuçlar alınabilir. Yerli ırklarda gen ortama ayak uydurması ondan sonra geninden dolayı gelen bu bağışıklık sisteminin Evet, yüksek dayanıklılık. olması yani bunlar çok önemli. Yani ilde Fransız da katabilirsin, suflavı da katabilirsin, bilmem ne yapabilirsin ama onların gen aktarımı farklı oluyor. Artı melez oluyor. Melez büyüklüğü oluyor. Altından verim alamıyorsun. Yani kesinlik çalışıyorsan tamam. Çok Ama- fazla parametre varmış. Benim dışından daha fazla Çok- parametre var. Çok fazla var da yani demek istediğim yani yerli ırklarımızda bizim çok kaliteli yerli ırklarımız var. Karacabey olsun. Ondan sonra Sivas Kangal, Karaman. Yani bunların üzerinde de Ramlıç. Bak ilk defa duyuyorsun. Evet Ramlıç. Ben mesela daha unutmam. Bugün öğrendim abi. Yani çok da dışarıda aramak da iyi değil yani. Biz kendi kendimize yetebilen bir ülkeyiz. Abi bu oluyor. Mesela Türkiye'de Alman çoban köpeği yetiştiricisi bir abim var. Sinan abi dünya çapında başarılar elde etti adamlar. Ama birisi böyle özellikle zenginler bunu yapıyorlar.
en iyisi Türkiye'de varken adam gidip Almanya'dan almayı tercih ediyor. Var zaten, gelmiş adam yapmış, yıllardan beri burada üretmiş ve soy ağacı var işte mesela. Sizdekilerde de soy ağacı var. Aynen. Kayıtlı üretim. Sereceli. Umarım bu videoyu izleyenler için örnek teşkil eder. İnşallah. Belki bundan haz duyanlar olur ya da sürüsüne bu genetiklerden katmak isteyenler olur. Ben sizin iletişim bilgilerinizi buraya tekrardan ekleyeceğim. İzleyenlere yavaş yavaş o zaman el sallayıp veda ediyoruz. Değerli dostlar, görüşmek üzere.